Сывлӑх сунатӑп, Алран кайми кӑларӑм эфирта яланхи пекех республикӑри ялсен пурнӑҫӗпе, хуҫалӑхсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма васкатпӑр сире. Шупашкар районӗнчи Атлашевский кооперативра ӑратлӑ выльӑх йышне ӳстерессипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Нумай пулмасть кунта эмбрион центрӗ хута янӑ. Ӗнесене пӗтӗлентермелли меслете алла илме Хусантан килнӗ специалистсем пулӑшаҫҫӗ. Хуҫалӑхри ҫӗнӗлӗхсемпе эпир те тӗплӗнрех паллашрӑмӑр. Атлашевский хуҫалӑхра ӗнесен пурнӑҫӗ канлӗ те тулӑх. Выльӑх умӗнчен апат татӑлмасть. Хӑй тӗллӗн куҫса ҫӳрекен ӑслӑ техника ҫакна асӑрхасах тӑрать. Витере ҫутӑ, таса, сывлӑш уҫӑ. Ӗнесем массажа та ҫӳреҫҫӗ. Сӗт лайӑх антарасси вӗсене мӗнле пӑхнинчен килет теҫҫӗ хуҫалӑхра. Талӑкне халӗ пӗр ӗнерен 26 литр сӑваҫҫӗ. Ӑрат тасалӑхӗ, тухӑҫлӑхӗ те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал ҫуркунне кунта эмбрион трансплантацийӗпе ӗҫлекен центр йӗркеленӗ. Лаборатори валли мӗн кирлине туяннӑ, Хусантан биологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗсене Викторпа Любовь Мадисонсене чӗнсе илнӗ. Вӗсем 30 ҫул ытла ҫак енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак центр уҫӑлнипе ӗнтӗ эпир ытларах пӑру илме май пур пирӗн. Тата пирӗн хамӑрӑн генетикӑна аталантарса пымалли майсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пирӗн пата килнӗ вӗрентме эмбриологсем пирӗн хамӑрӑн специалистсене вӗрентеҫҫӗ ӗҫлеме. Эмбрион трансплантацине пирӗн ҫӗршывра ӑсчахсем 40 ҫул каяллах усӑ курма пуҫланӑ. Анчах ку меслет халӗ те анлӑ сарӑлайман. Раҫҫейре ҫавнашкал вунӑ центр ӗҫлет. Атлашевский хуҫалӑх та ку енӗпе пӗрремӗш утӑмсем тӑвать. Пӗтӗлентермелли выльӑха тӗплӗ суйлаҫҫӗ. Ӑратлӑ, сывӑ, сӗт нумай параканни пулмалла вӑл. Сӑмахран, Морячка ятлӑ ӗнерен ҫулталӑкне вунӑ тонна таран сӗт суса илеҫҫӗ. Унран лайӑх йӑх илесси куҫкӗрет. Выльӑх варӗнче аталаннӑ эмбрионсене пӗчӗкрех тухӑҫлӑ ӗнесене куҫарса лартӗҫ. Ку кӑткӑс тӑкаклӑ ӗҫ, ҫав вӑхӑтрах ун малашлӑхӗ пысӑк. Виҫӗ ҫулта ӑратлӑ выльӑх йышне тӗпрен улӑштарма пулать. Хӑнӑхнӑ йӑлапа ӗне ҫулталӑкне пӗр, тепӗр чухне икӗ пӑру парать. Ҫакнашкал меслетпе усӑ курса вара пӗр пуҫран вӑтамран 30 эмбрион илеҫҫӗ. Атлашевский ял хуҫалӑх кооперативӗ ҫӗнӗ технологисемпе тухӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑх. Пирӗн хуҫалӑх аталансах пырать. Халӗ пирӗн, хӑвӑрах куратӑр, ҫӗнӗ кормоцех строить тӑваҫҫӗ. Унта комбикормсем вырабатывать туса ӗнесене сӗт ӳстерес тӗллевпе эпир ӗҫлетпӗр. Тата пирӗн ҫӗнӗ вите строить тӑватпӑр. Вӑл ҫавӑн пекех 600 сӑвӑнакан выльӑх валли пулать. Унта ҫакӑн пекех пирӗн ҫак витери пекех технологисем ҫавӑн пекех ҫӗнӗ, хитре, лайӑх пулаҫҫӗ. Ӗнесен лайӑх микроклимат. Вӗсем ӗнесем питӗ нумай сӗт параканнисем шӑрӑхран мӗн тӑваҫҫӗ? Аптӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсене вентиляторсем лартса панӑ. Ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлемесессӗн тухӑҫ та сахалтарах пулать. Эмбрион трансплантацийӗпе те анлӑ усӑ курма пуҫласса шанаҫҫӗ кунта. Ҫав шутра республикӑри ытти хуҫалӑхсенче те. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче тенине те манас ҫук. Паха выльӑх апатне вӑхӑтра хатӗрлесе юлмалла. Республикӑри мӗнпур хуҫалӑхра халӗ курӑк ҫулаҫҫӗ. Хӗрӳ ӗҫҫи епле пынипе паллашма эпир ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа пӗрле ҫула тухрӑмӑр. Альдеевская агрофирмӑра выльӑх валли тутлӑ та паха апат янтӑлас тесе ҫу каҫипех тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан сӑвакан ӗне йышне икӗ хут ӳстернӗ. Халӗ хуҫалӑхра 600 ытла пуҫ. Ҫавна май сенажпа силос та ытларах кирлӗ пулать. Куккурус лаптӑкне те пысӑклатнӑ. Кӑҫал планпа 3000 тонна ытла хатӗрлемелле сенаж. 280 гектар люцерна, унтан 250 гектара яхӑн злаковый мӗнӗсем, культурӑсем. Овсяница, Тимофеевка, райграс. Куккурус кӑҫал эпир 459 гектар акса хӑвартӑмӑр. Кӗркуннен те 12 000 тонна, 13 000 тонна пуҫтарса илессе шанатпӑр. Агрофирмӑра талӑкне пӗр ӗнерен 29 литр сӗт суса илеҫҫӗ. Ҫакӑ паха апат ҫитернин кӑтартӑвӗ. Ӑна хӑш вӑхӑтра янтӑлама тухни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Нумай хуҫалӑх юлашки вӑхӑтра ӑнланса илчӗҫ. Сӗт пахалӑхлӑ пултӑр тесен, нумайрах пултӑр тесен пахалӑхлӑ апат хумалла. Ӗне выльӑх вӑл ытти выльӑх та ҫын пекех. Вот мӗнле тутлӑрах апат тӑватпӑр эпир? Хамӑрӑн та апат тутлӑ пулсан нумайрах ҫиес килет. Ӗне выльӑхӑн та тутлӑ апат пулсан нумайрах ҫиес килет. Нумайрах ҫисен сӗтне те параҫ, привесне те нумайрах параҫ. Ҫавӑнпа пахалӑхлӑ апат хатӗрлеме тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Тӗрӗс, хӑш вӑхӑтра апат хатӗрлеме тухмаллине пӗлсе тухмалла. Злаковый культурӑсем пирки каласа хӑварас пулсан, ҫак трубкӑна кайнӑ вӑхӑтра тухма тӑрӑшмалла. Ытти пӑрҫа йышши культурӑсем пирки калас пулсан или клевер, люцерна пекки пирки калас пулсан, унта фаза бутонизации тетпӗр, чечеке ҫурӑлас умӗн тухма тӑрӑшмалла. Ҫак вӑхӑтра вот сырой протеин тетпӗр, пахалӑхлӑ тӗрлӗ витаминсем курӑкра нумайрах. И кайран сӗте те пахалӑхлӑрах пулать. Мӗнле техникӑпа ӗҫлени те витӗм кӳрет. Альдеевское хуҫалӑхра ӑна ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Кӑҫал сенажа пусӑрӑнтармалли хатӗр туяннӑ. Ҫак ешӗл апата хатӗрленӗ чухне кашни самант хаклӑ. Вӑл пахалӑхне часах ҫухатма пултарать, ҫавӑнпа ӗҫе васкаса, технологие пӑхӑнса тумалла теҫҫӗ кунта. Сенаж силос хывнӑ чухне кӗвелӗх хушни апата витаминсемпе, кирлӗ бактерисемпе пуянлатма пулӑшать. Сӑмах май, ҫавнашкал хутӑша Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче те хатӗрлеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра люцернӑна 700 гектар ҫинчен тирпейлесе кӗртмелле. Ҫавӑн пекех сӗлӗпе хутӑш пӑрҫа, вика акса хӑварнӑ. Паянхи куна вот 1500 пуҫ ытла, шел вӗҫне 1700 пуҫах ҫитме пултарать. Ҫавӑнпа кӑҫалхи ҫураки ӗҫ калӑпӑшӗнче те выльӑх апачӗ валли культурӑсене ытларах акма тӑрӑшрӑмӑр. Ҫителӗклӗ апат пултӑр тесе, пахалӑхлӑ апат пултӑр тесе. Техника механизаторсем ҫителӗклӗ, йывӑрлӑх пулмалла мар теҫҫӗ Коминтерн хуҫалӑхра. Симӗс курӑк кӑҫалхи ҫул япӑх тесе каламалла мар, мӗншӗн тесен ҫумӑрӗ те вӑхӑтра ҫуса пырать, ӑшши те пулчӗ. Пӗлтӗр выльӑх апачӗ питӗ ҫителӗксӗр пулчӗ те пӗринче пахалӑхпа вӑл. Люцернӑсем пӗлтӗр первая сивӗпе ӳсеймерӗҫ. Кайран шӑрӑхпа вара сенаж тени пӗлтӗр сахалтарах пулчӗ. Ҫавӑнпа ӗнесен сӑвӑмӗ те сахалланчӗ пӗлтӗр пире. Кӑҫал вара ҫителӗклех пулмалла тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен ешӗл масса пур уйра та лайӑх ларать. Хӗл хырӑмӗ аслӑ. Ҫакна шута илсе выльӑх апатне вӑхӑтра тата ытларах хатӗрлеме тӑрӑшмалла хуҫалӑхсен. Кӑҫал республикӑра 10 700 тонна утӑ, 240 000 тонна ытла сенажпа силос янтӑлама палӑртнӑ. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе ҫӗр ӗҫченӗсем йӑлана кӗнӗ уй кунӗ куравра паллашма пултараҫҫӗ. Ку вӑл пӗр-пӗринпе курса калаҫмалли, ыттисен ӗҫне хакламалли лапам. Унта ытти регионтан та хӑнасем килмелле. Курав Ҫӗрпӳ районӗнче утӑ уйӑхӗн 17-мӗшпе 18-мӗшӗнче иртӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ компанисем ял хуҫалӑх техникине кӑтартӗҫ, ҫавӑн пекех вӑрлӑх, удобрени, им-ҫам кӳрсе килеҫҫӗ. Ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн уй-хирӗнчи сӑнав лаптӑкӗнче вара ял хуҫалӑх культурисен тӗрлӗ сортне пахалама, специалистсемпе канашлама пулать. Селекционерсем те хӑйсен ӗҫне кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне агрономи олимпиади ирттерме палӑртнӑ. Пӗрремӗш хут ӑна пӗлтӗр йӗркеленӗ. Ун чухне унта 28 ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал тата ытларах пуласса шанаҫҫӗ уй кунӗ курава йӗркелекенсем. Агрономсене олимпиадӑра хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсене техника паркне ҫӗнетме пулӑшас тӗллевпе патшалӑх субсиди уйӑрать. Республика правительствин ларӑвӗнче пулӑшу майӗсене анлӑлатас пирки пӗлтернӗ. Унччен ҫичӗ тӗрлӗ техникӑшӑн укҫа уйӑрнӑ пулсан, халӗ вӗсен шучӗ 40-е ҫитнӗ. Хӑмла типӗтмелли тата татмалли комбайн хакӗн 50 процентне хуҫалӑхсене каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ытти техника туянсан укҫан 15 процентне саплаштараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех субсиди илме пултаракансен йышне пысӑклатнӑ. Малашне ӑна ял хуҫалӑх продукцийӗ туса илекен ӑслӑлӑх тата вӗренӳ организацийӗсем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Республикӑри хӑш-пӗр районта Сосновский текен пултранпа кӗрешме пуҫланӑ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче ӑна пӗтерес тесе темиҫе гектар ҫине гербицид сапнӑ. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм ялӗ ҫывӑхӗнче кашлаканскерпе вара вырӑнти хуҫалӑхра ӗҫлекенсем кӗрешме тухнӑ. Пултрана тымарӗ патӗнчен касса тӑкнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫак ӳсен-тӑран 300 гектар ытла лаптӑка пусса илнӗ. Вӑл ҫултан-ҫул пысӑкланса пырать. Чи нумаййи Елчӗк, Патӑрьел, Пӑрачкав, Тӑвай, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски районӗсенче. Сосновски пултранӗн сиенӗ пысӑк, ҫын ӳтне пиҫтерсе яма, выльӑха хӗсӗр хӑварма пултарать вӑл. Вӑррисем те нимле сивӗрен те, нимле шӑрӑхран та хӑрамаҫҫӗ. Ҫӗр айӗнче 4-5 ҫул выртсассӑн та чипер йӗркеллӗ шӑтса тухса татах хытӑ аталанма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пултранлӑ участоксене пӗтерес тесессӗн ҫӑвӗпе виҫӗ хут кая мар ҫулса тӑмалла, ӑна чечекленме памалла мар, шӑркаланма памалла мар. Пултрана вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче выльӑха ҫитерме ятарласа ӗрчетме пуҫланӑ. Вӑл ял хуҫалӑх культури шутланнӑ. 2015-мӗш ҫулта кӑна ӑна ҫум курӑк шутне кӗртнӗ. Ҫавна май ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче ҫак ӳсен-тӑран кашласа ларать пулсан лаптӑк хуҫине явап тыттарма пултараҫҫӗ. Штраф виҫи 20 пин тенкӗрен пуҫласа 400 пин тенкӗ таран. Ҫакӑнпа сыв пуллашатпӑр. Алран кайми кӑлармайсӑр Чӑваш Ен телерадиокомпани сайтӗнче те курма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех эпир социаллӑ сетьре те пур. Ял хуҫалӑхӗнчи кӑсӑк хыпарсем хастар та пуҫаруллӑ ӗҫ ҫыннисем пирки пире те пӗлтерӗр. Эпир сирӗн тӑрӑха та ҫитме тӑрӑшӑпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.